Шымкентте 35 жастағы ана үшін дүниеге әкелді. Бес баласы бар көп балалы ана Гүлмира Үсіпова енді алтын алқа егер атанбақ. Оны қалалық перинаталдық орталықтан шығарған дәрігерлер балалардың денсаулығы жақсы дейді. Айсұлтан, Әлия, София деген есім берілген сәбилердің салмағы 2 келден, бойлары 42 сантиметрден асқан. Қуанышқа кенелген отбасы мүшелері күрделі операцияны сапалы әрі сәтті жасаған дәрігерлерге алғысын айтты.